Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Agarin ti Apo, agtigerger dagiti tattao, agtugtugaw iti trono na iti nangatwen dagiti kerubim, ket aggigined ti daga. Manakabalin ti Apo ijay Sion, isu ti kangatwan iti amin a nasyon. Idaydayo kuma ti tunggal maysa tinaindaklan kinadaeg anagan na. Nasantuan ni Yahweh, manakabalin ka nga ari, ayatem tinalinteg. Inyeg mo ti hostisya iti Israel, inyeg mo ti kinalinteg, ken panagpada-pada. Itanokyo ti Apo a Diyos tayo, agdaydayaw kayo iti sango ti trono na, nasantuan ni Yahweh. Sagot mo manen iti sagtunggal may sakada kami. Pagamanan mi iti inted mo nga panuwen tapno Apo. Mariing kami manen ket umay kami nga agdaydayaw tinagan mo iti daytoy nga balay iti kararag mo. Wenno Apo duwaten mi nga sika iti mangted iti bendisyon iti sagtunggal may sakada kami. Sika iti manggayad iti sagtunggal may sakada kami. Bayat iti panangigmi iti sasaom, iti adalan mo ay nga mangited iti mensahe. Ano Diyos, dawaten mi nga sika iti mang-protect, kadag iti kakabsat mi nga awan pay iti daytoy nga balay mo, sapay kung madu kami pay, o may mangeg, ken nagrukbab ken ka. Pakwan na kami kadag iti nagkurkurangan mi, napuutan mi man idawin no saan. Ito iti kadawat mi, tinagan ni Jesus, nga pukan manubot mi. Amen. Amen. Kanto agbaligi no padasem nga ilimeng dagiti basol mo. Ipudnom ida ken agbabawi ka ket kaasyan na kanto ti Dios. Maawis ti tunggal may sa kanya tayo ti kabailan ng agparintumeng
tapno dumawat tayo iti pamakawan, bayat ti panagtukar ti organo. Agkararag tayo, kakabsat. Ispalin na kami, o Apo, manipod ti kinaagum mi. Kinamanagpamarang, kinapasindayaw, kentisaan at tumutop, apanang salaknib mi, kaligiti bibiyag mi. Iturong nakam itipudno, apanang sukimat, kaligiti biyag mi. Kas pagrukbab mi, kengka. Sukimatem, dagiti puso mi, ket amwem, dagiti panunot mi. Kitaem ti kinarugit mi, ket dalusan nakam kadi, o Apo Diyos. Agpagpakaasi kami, apakawanin na kami. Amen. Amen. O Apo, Iturong nakadken ka, palanasen dalan ko. Pagranyagem kat rupam kanya tapno sikat di pagnaedan. Ita iti panangornong iti sagsagot nga agpa iti maramid nga multipurpose building.
Nagasat kaya naparabor nga aldaw ti Apo, ti tunggal may sa kanya tayo, kaya tagtultuloy nga ti kapya, ti ipaina, ti tunggal may sa kanya tayo ni Apo Jesus. Kaya sapay lakumata, ti lasod, ti naglabas, nga makadomingo, kadagiti bibiyag tayo, agyaman kami, iti panakipasetyo, agtultuloy, iti gimong tayo, diti Ilocano, kastamet kadagiti adda iti live streaming iti Central United Methodist Church nang nangruna dito gimong dagiti Ilocano na imbag nga bigat tay amin kakabsat. Kakabsat daytoy nga aldaw ket umuna nga Domingo ti bulan ti Marso ket paset ti anibersaryo tayo iti may kasangagasot ket 20 ket 6 nga tawen 126 years ti daytoy nga bulan iti Marso itintay panang-celebrar ken kastamet iti daytoy nga Domingo ket iso iti panagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus ket tintay panaglakamet iti nasantuan a komunyon kakabsat ket no adaman dagiti cellphone nyo dita paki-share and post yu man kakabsat ti link na sa pulin nyo yung Central United Methodist Church ket yan ti live streaming iti Ilocano service dito Central United Methodist Church. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na ken kastamet kadagiti nakaabot iti anibersaryo dagiti kasarda ket sigon iti inspire tayo ket kasangay ni Dan Shin Makiling ken kastamet kina Ate Lydia Tupinyo nga da ijay abroad ken kastamet nga tata iti wedding anniversary iti witness chairperson tayo ni Kuya Limuel ken ni Ate Gemma Kimpo ket gyaman tayo kadigiti biag na digiti kakabsat ken tunggal may sa kanya tayo nga agkasangay iti daytoy nga lawas ket sapay la kumata agtultuloy nga ti parabor ni Apo Dios ti ipay na ti tunggal may sa kada tayo ken kastamet kakabsat kablaawan tayo dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti serbisyo tayo dito Ilocano ni Ate Susan Agran from Cagayan ket dawik man ti panagtakdir na kakabsat. Ayan, agyaman kami kastamit kini Kuya ket sapay la kumata daytoy ket saan nga maudi umuna ken maudi nga makadwada kayo dito Central United Methodist Church Ilocano service bayat ti kaddayo ditoy Manila. Ken kastamet ti Nerida family from Eden UMC, Ija Isabela, ayan, kidawik man pa nagtakdir na, ni atin ayan, nagyamang kami. Ken kastamet kini Pastor Julio Sahagon, ayan, kadwa tayo iti daytoy nga kanito. May isa kadagiti pastor tayo, dito ay PAC, ngem tatakit naka-leave iso na. Nagyamang kami pastor ti kadayo iti gimong tayo dito ay Ilocano. Kidawik man iti chairperson ti anniversary tayo nga dalag dagiti basit nga padamag nga intay mangngeg iti daytoy nga kanito. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, maragsakanak launay nga mangimbitar, wenno mang-invite kada tayo amin kakabsat, into no March 16 iti anniversary Sunday tayo, ada iti joint worship service tayo into no March 16, 9 o'clock iti bigat, kaya iti vesper service 5 o'clock iti malem. Ket ulitin mi kakabsat nga datayo Ilocano worship service iti mangidadaulo iti daytoy nga 126th founding anniversary iti iglesia tayo. Ket kakabsat adda ijay nartex iti anniversary birthday offering envelopes nga mabalin nyo nga alain, mabalin nyo nga iyawi din kakabsat tapno makapagsagana tayo, may kararagan tayo. Taisunto iti idaton tayo into no March 16 as our everybody's birthday offering. So mabalin nyo to yung mga ala, into no malpas ti gimong tayo kakabsat, dadjay lamisaan ijay nartex. May kadwa, hanmit da ito yung mandatory kakabsat, ngem kaya't miman nga i-encourage tayo amin to come at our best
for the Lord. Into no March 16, mabalin tayo nga ag Filipiniana. Ti bado tayo tapno mas meaningful met nga mai-celebrar tayo iti first Protestant Church in the Philippines celebrating its 126th anniversary. Ket speakers tayo kakabsat for the joint service ni Congressman Bishop Bienvenido Benny Abante Jr. Ket iti Vesper service met ket ni Bishop John Averluklukan. Kakabsat after the joint service in the morning, maawis kayo nga hantayo nga aramidyan DJ, kadawyan nga aramidin tayo nga agawid tayon. At danto iti buffet lunch tayo kakabsat, ket adu iti food stations nga ikabil tayo around the church. Tapno agkaroon tayo di time to fellowship with one another. Maamamu tayo met ken na makalangin-langin tayo dagiti central lights from the other worship services. Ngem kayat ko lang nga ibaga kakabsat nga we will give priority nga i-sit down dagiti elders tayo because we love our elders so much. Mga haligi po ng ating iglesia. So, ang mga elders po or yung mga senior citizens ay sa Mossbrook Hall. Yun lang po ang i-emphasize ko. But all the other areas po dito sa church will be for everybody. Most especially lang po yung mga elders natin sa Mossbrook Hall po tayo. And then, pagkatapos po ng lunch natin, i-try po nating magstay. Magkakaroon po tayo ng fellowship program. Masaya po ito. It will be fun. May mga raffle prizes po tayo. May mga special awards at may mga performances po. Galing po sa ating mga iba't ibang ministeryo at mga organization po ng ating iglesia. To God be all the glory. Maraming salamat po. Yaman kami fiskal, mangidangulo iti 126 founding anniversary tayo iti daytoy nga tawen. Sa inyo mat kaliplipatan ngayon ton Domingo kakabsat iso ti International Women's Sunday tayo. So tunggal services ket adda dagiti maawis nga mangipaay ti mensahe manipod ti 5 nga services tayo manipod ti bigat ti agsapa aging ganat ti Vesper. Ken kastamet kakabsat nga into no 23 post-anniversary tayo ket ni Bishop Rudy Juan Mat ti speaker tayo ditoy Ilocano service ket into no 30 Mission Sunday ket ti nadutukan nga agsao into no March 30 ket ni Pastor Nugget ditoy Ilocano service ta siak ti nadutukan met iti Tagalog ni Pastor Joey J. English ken ni Pastor Anilia J. Vesper ken ni admin ket isumat tinadutukan ijay Rosario Mission ijay Batangas kakabsat. So dagijay laing kakabsat ti padamag ket adda basit mabuya tayo maipapan ti napalabas nga Family Day tayo. Ramdamin natin ang patuloy na biyaya, ramdamin natin ang 126 na taon. With this house, we have to find ourselves laughing, sharing each other. Ang pagkatatag ng ating iglesia at nawa ang patuloy na biyaya. Marami pang mga taon na darating ang ating iglesia. Sama-sama kami mga manggagawa. Samahan po namin kayo in a prayer na patuloy na makamit natin ang pag-ibig, ang pagdimisyon, at ang paglilingkod ng ating iglesia, not only to Central, to the community, and to the rest of the community, kung saan tayo dadako, dalhin natin ang salita ng ating Panginoong Diyos na punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng paglilingkod, at punong-puno ng paglilingkod, not only to God, but to the entire community where we belong. Let's make good memories out of it, of celebrating this kind of outing as part of our 126th anniversary ng Central United Methodist Church. Happy anniversary sa ating lahat. Sana hindi na ito ang huli, kundi ito yung simula ng mas malakas pang Central United Methodist Church.
Dayto iti anak ko a pinilik, isu ti dinggenyo, idi agpukawen ti timek, nilaingen Jesus ti adda, nagulimek dagita adalan, ket awan nang ibagbagaan da, idi iti anyaman anak kita da. Diyos ti mang bendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ket panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Isa sa uwa naragsak, sa uwa mamabiyag. Isa sa uwa naragsak, sa uwa mamabiyag.
Imbaga bigat yu amin kakabsat. I'm honored to introduce to you our guest preacher today. He was born in Sanchez Mira, Cagayan. And he finished his Master of Divinity in Wesley Divinity School at Wesleyan University, Philippines, Cabanatuan. His Doctor of Philosophy in Educational Management at Cagayan State University. And he also finished and graduated from the Hagyay International Institute for Advanced Leadership Training in Maui, Hawaii. He has served our church in various capacities as administrative pastor to many local churches in the Baguio Episcopal area, also as a district superintendent in the Northern Philippines Annual Conference, former chairperson of the Board of Trustees of the Philippines Central Conference. Since he became an elder, he is consistently voted as a principal delegate to the Philippines Central Conference. He was also voted as delegate to the 2008 General Conference in Fort Worth, Texas, United States. Served as president of the Division of Ordained Ministry, Philippine Central Conference, and as president of the Division of Ordained Ministry, he spearheaded the realization of the Pastor's Manual of the Philippine Central Conference and made available for all members of the BOOM, the Board of Ordained Ministry, and DCOM. He also served as chairperson of the Board of Ordained Ministry of the Northern Philippines Annual Conference, served as administrative assistant to the Baguio Episcopal area bishop under Bishop Rudy Juan and Bishop Pete Torrio, former advisor to the Bea Bishop on property development. Before he got elected to the episcopacy, he was a long-time president of the John Wesley College, the College Stage, Tuguegarao City, 2009, years 2009 to 2022. And presently, a member of the PCU, Philippine Christian University Board of Trustees, and he has been newly elected chairperson of the Union Theological Seminary Board of Trustees. He was first elected to the episcopacy in the Special Philippine Conference in November of 2022 at Wesleyan University, Philippines. And again, was re-elected to the episcopacy during the regular Philippine Central Conference that was held last year, also in Cabanatuan City, Wesleyan University. Kabsat, let us then, adatoy na jay pamilya na, malipatak. He is married to Maria Rosario Cherry Unday Akdal. And they are blessed with 3 children. John Martin, who graduated Bachelor of Science in Financial Management at the University of St. Louis and Master in Business Administration at St. Paul University. Trixia Son, who finished his BS Medical Laboratory Science at Cagayan State University, a registered medical technologist, and she finished his Master in Management, major in Public Health Administration at Philippine Christian University. Their only daughter, Trixia, is presently enrolled as first year in the Doctor of Medicine at St. Paul University. And their youngest, Luke Revo, grade 11 STEM student at John Wesley College, a consistent student leader and honor
student. Datoy ni ating Cherry, kende pamilya ti speaker tayo. Awanda, yes. So, we are indeed honored to have today as our special guest preacher, the President of the College of Bishops of the Philippine Central Conference, Presidente Tagamin Sunati, the first to be elected to the episcopacy. No less than our very own Bishop Rodel Makiraya Akdal. Agyamanak kuyang judge ti panangyama mo yun ay bag nga bigat tayo amin kakabsat. Saan ko nga kadwa ni Mrs. ta idinalpas ti Northeast Luzon Annual Conference at nagawid ta birthday dayay balasang tayo tatangal daw. Sa nga gasot kat 20 kat inem tawen ti ayat serbisyo ken mission. Ibasak man kakabsat iti Matthew 28:19 and 20. Ngarod in kayo ket mangaramid kayo kadagiti adalan iti amin a nasyon. About ti saranyo ida iti nagan ti Amat ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ken isuruyo ida ngagtulnog iti amin nga imbilin ko kada kayo. Ket sigurado nga daak ken ka akanayon agingga iti mismo apanungpalan ti panawen. Agkararag tayo, Apo Dios, agtimag kakada kami iti daytoy nga kanito. Ti adipen nga nakatakder iti pulpito ket saan nga masirib. Ngam ti sirib ngagtaod ken ka dawaten me. Ket dagiti balikas nga agaon kadagiti bibig na umdas kadi nga manginspirar ken mangutob kadagiti kaunggan me. Ket ipalubos mo nga ti Santo Espiritum sukimaten na kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Patpatgen mi akakabsat ken Kristo. Anyan aragsak ti agtatarip nung itangal daw iti panagyaman ken panagrambak. Agyamanak ti gundaway nga naited kanyak ni judge ni fiscal namin idi last year pay naawat ko ti umunang imbitasyon para iti English service. Sumarano nga bulan na inayon ti Ilocano. Sumarano nga bulan na inayon ti Tagalog. Ket idi madamati session na inayon ti ti Vesper. Kaya kinunkunak jak amono anya ti kayat ng asawan. But I take this as an opportunity tapno agbalin nga bendisyon kada tayo amin. Thank you for inviting me. Manong Rani ken ti ministerial team, thank you so much. Ita kakabsat, celebraren tayo ti sangagasot ket 20 ket 6 atawan ti kinamatalek ti Dios iti Central United Methodist Church. Ikaunaan nga Iglesia Protestante anay pasdek dito'y Pilipinas. We are standing in a historic place. No, talyawen tayo ti pakasaritaan tayo. Saan tayo laeng makita ti panaglabas ti panawen. Makita tayo ti panakaibanag ti misyon ti Dios babaen kadagiti kapututan dagiti napudno nga adalan. Panunutan tayo daytoy 1898 idi. Panawen ti dakkel panagbalbaliw iti pagilian tayo. Idi
damo ana imula ditoy dagiti bukel ti pamati ti protestante. Nagtitipon ti basit a grupo dagiti misyonero ken mamati a Filipino. Didaam mo no anya ti mapasamak iti masakbayan. Ngem mamati iti bileg ti ebanghelyo amang balbaliw kadagiti biag. Saan da nga mo at ipamati ken panagkomitda ket maipasngay ti simbaan ngagbalin a flagship ti Methodism ti Pilipinas, the Central United Methodist Church nga ammo tayo ita. Manipod idin ti Central Church ket nagbalin ana espirituan a pagtaengan ti adu, lugar a pagdaydayawan, sentro ti mission ken parola tinamnama ti lasod ti Manila. Ado ditoy kakabsat agraman toy nanumo nga adipon nyo ti sinukog daytoy nga iglesia. Ditoy nga pinauneg ko ti pamatik. Nakikadwaak iti panagdayaw ken simmungbat ti awag ti Dios ti ministeryo kadaydi panagbasak iti kolehiyo. Isu ngano awan ti Central Church, awan ti Bishop Akdal ita. Of course, saan ko malipatan dagiti pampamilya, Bagasin, Villanueva, Raquel, kandaddo mapay. Ngimbayat a celebraren tayo, ti sangagasot ket 20 na matawan, masapol nga isaludsod tayo iti bagi tayo, anya itan. Nalikudan ka din, ti kasayaatan tayo wenno addapay kadi dakdakkel a masakbayan iti masangwanan. Iti lasod iti sangagasot ket 26 atawan adu tinaaramidan daytoy nga iglesia. Adun dagiti achievements, and sometimes we are tempted to glory in our achievements. We glorify days gone by. Mabalin nga da nakangeg kada kayo, dagitoy alitanya may panggep iti naglabas. No kasano nga dagiti panawen idi ket nasaysayaat. Mas simple ti panagbiag idi. Nataltal na nga panagbiag, nadayaw nga ubing ken natulnog nga agtutubo. Nangato nga moral ken daddo mapay. Daytoy nga panangkita ket maawagan iti Golden Age Syndrome. They hold a particular year of decade as the golden years. They say those were the golden years, the glory days, and some perhaps would consider the 60s, the 70s, the 80s, no matter what your favorite period may be. The problem with looking back to a golden age is that we distort the past and come to believe that the best days of life have already gone by. Patsenyo nga nalpasen, napasama ken amin a naimbag, ket amin dagiti sumaranon, ket dumakdakes. Ngunit sinasabi ko sa inyo ngayon, hindi pa tapos ang Diyos sa Central United Methodist Church. The best is yet to come for you, for your family, and for this church. You better believe. God is not yet done with our church. At this moment, in our church, God is ushering us new beginnings. Ta isumetlaeng a Diyos, anangawag kada tayo sa ngagasot ket 26 atawenen tinapalabas, ket isumetlaeng a Diyos, ti mga awag kada tayo nga agpasango, tapno agtultuloy nga agayat, agtultuloy nga agserbi, ken agtultuloy nga mangtungpal ti mission iti lubong. Kasano nga masigurado tayo
at ti sumaganad atawen, ket saan tayo maibalod iti napalabas, no di ket mabalin tayo ti umaddang kadagiti baro a pangrugyan, napabaro a panagkumit, ken napatured a pamati. Kayat ko nga ibinglay kada tayo, ti tallo akang runaan na punto, bayat ti panangutob tayo, dagiti panakaayab tayo kas maysa nga iglesia. Umuna, pagtalina eden, ti rubrub, ti apoy, ni ayat, loving God. Kakabsat, ti iglesia, ket napigsalaeng akas iti pamati, dagiti tattao na. No tarigagayan tayo ng agtalinaed a parola, ti pamati, ti Central United Methodist Church, kadagiti sumarano a kapututan, masapul asumged ti apoy, ti panagayat tayo iti Diyos, saan laeng nga iti pulpito, wenno kadagiti programa, no diket iti puso, ti tunggal miyembro. Maysa kadagiti kadakkelan a peggad, iti nabayagen a naipasdek nga iglesia, ket ti na espirituan a panagkumpiyansa. No adu atawenen nga datayon iti pamati, nalakalaeng ti lumasat kadagiti tignay, ti tumabuno iti panagdaydayaw, panagkanta kadagiti himno, panangted kadagiti daton, aditay pudno nga agtarigagay para iti Dios. Ngem ipalagip kada tayo ti Biblia, iti Romans 12:11, di kay pulos agkurang iti regta, no diket taginayunen nyo tina espirituan a kinaregta, nga agserbi kayo iti Apo. Kayat nang asawen, ti panagdayaw, ket saan kumalaeng nga obligasyon iti tunggal Domingo, no diket inaldaw nga iyebkas ti panagyaman, ken debosyon. Ti kararag, ket saan kumalaeng nga may sa ritual, sakbay ti panangan, wenno pannaturog, no diket nauneg, ken kanayon, apan nakisarita, ken ni Apo Dios. Ti panagbasa, iti Biblia, ket saan kumalaeng nga may sa apaset, asukimaten tayo, no diket may sa nga ubog, ti kinapudno, amang balbaliw, kada tayo. Imbilin ni Jesus kada tayo, ayatem ti Apo a Diyos mo, iti amin na pusom, ken iti amin a kararwam, ken iti amin a panunot mo. Kanayon, at ti pundasyon ti Central Church, ket ti nauneg nga ayat ti Diyos, anayebkas iti napasnek a panagdayaw, napasnek a kararag, ken di agkupas a pamati. Ituloy tayo nga ta, ti agbalin nga iglesia amang sursurot iti Dios, iti amin a puso tayo. At da istorya ti maysa nga agtutubo a lalaki, nga masideg iti maysa alakay a pastor. Saan pa yan alakay? Ket dinamag na pastor apay, amariknak nga kasla, umay, ken pumanaw, ti panagayat ko iti Diyos. No dadduma, nabara, ngem no dadduma, mariknak, analamis. Inturong ti pastor ti maysa, apagpuuran, sa nangirwar, iti sumsumgad asungrod. Ididamo, nagsilnag analabaga ti sungrod, gapo iti pudot, ngem bayat, nga naiyadayo, ininot ang naglamiis, kinuna ti pastor, no isinam ti bagim iti apoy, lumamiis ti panagayat mo iti Diyos. Ngem, no agtalinaed ka nga sideg iti gilayab, kararag, panagdayaw, ti sao, ken ti iglesia, agtultuloy ka ngagpuor, wenno narubrob. Ti karit, agtalinaed ka kadikabsat, iti apoy, wenno ininot nga maidep, ken lumamiis. Mamakdaar ni Jesus,
iti Apokalipsis kapitulo 3 bersikulo 16 ngem agsipod ta saan ka anapudot ket saan kamet analamiis itupra kanto itangal daw ket awag ti pannakapabaro naranyag ti panagapoy ti Central United Methodist Church iti sangagasot ket 26 atawen ngem no saan tayo ngagtultuloy nga mangsindi manen ti ayat tayo ti Dios agkupas ti apoy saan tayo kumangagbalin a museo tinapalabas a kinamatalek no diket ignay ti agdama ken ti masakbayan may kadwa agtalinaed a nakumikom ngagserbi iti sabsabali na ayat iti tattao. Maysa kadagiti pakabigbigan ti pudno a Kristiyanidad ket ti di agkupas a panagkumit ngagserbi kadagiti dadduma nang runa kadagiti napanglaw na isina ken nalipatan dagiti napukaw kabasitan ken maudi. Indeklara mismo ni Jesus iti Lucas kapitulo 4 bersikulo 18 ken 19 adda kanyak ti espiritu ti Apo gapo tapina pinulutannak amang iwaragawag tinaim bagadamag kadagiti napanglaw imbaunnak amang iwaragawag iti waya-waya para kadagiti balod ken panagsubli ti panagkita para kadagiti bulsek tapno waya-wayaak dagiti mairurumen tapno iwaragawag ti tawen ti pabor ti Apo. Adda na isang sangayan apakaseknan ni Apo Jesus kadagiti napanglaw. Nakipangan kadagiti agsingsingir iti buwis. Pinaimbag na dagiti agpalpalama. Ken kinarit na dagiti adalan na nga aywanan da dagiti agkasapulan. Ti iglesia amang lipat kadagiti napanglaw ket malipatan na ti puso ni Kristo. Kuna ti Proverbio 19:17, siya sino man anaasi kadagiti napanglaw agpautang iti Apo. Ket gunggunaan nanto ida gapo iti inaramid da. May nga ubing nga lalaki magmagna iti igid ti baybay nga agrinibo dagiti starfish ana iyayos iti takdang. Pinidot na ti maysa ket impurwak na nga insubli iti baybay. Nagkatawa ti maysa lalaki ket kinunana di mo maisalakan ida amin. Nagkatawa kinunana di mo maisalakan ida amin. Insungbat ti ubing mabalin Apo asaan ngemadda nagdumaan jay maysa. Mabalin aditay kabailan kakabsat nga katen ti kinapanglaw. Ngem ti ayat tayo nga agtignay ket mabalin amang balbaliw iti biag ti maysa a tao tunggal gundaway. Kanayon abumallasiw ni Jesus ti beddeng dagiti boundaries tapno madanon dagiti nailaksid dagiti agkukutel dagiti gangganaet, dagiti managbasol, impakita na kadatayo nga awan tinadadael unay, wenno adayo unay, para iti parabor ti Dios. Ni John Wesley, apundador tayo, nangasaba iti ruar ti simbaan, gapo tanasiraan dagiti ridaw, kadagiti gagangay at tao. Patyen ni John Wesley at Ebanghelyo, ket para iti amin, saan laeng nga para kadagiti na paraburan. Kinuna ni Jesus, anyaman nga inaramid mo para timay sa kadagiti, kabasitan kadagitoy akakabsat ko, inaramid mo para kanyak. Saludsod, kakabsat, agserserbi tayo laeng kadi, kadagiti makasupapak kada tayo. Wenno, agserserbi tayo, kadagiti awan
makaited iti sukat na. Naibangon kakabsat ti Central United Methodist Church, iti pundasyon ti ayat kan panagserbi. Saan tayo kuma nga aginana, iti pakasaritaan tayo, no diket ituloy tayo ti misyon, abuyugen, ti dakdakkel, akinagagar, agururay, ti lubong, agsapsapol, dagiti napukaw, agsagsagaba, dagiti napanglaw, malipatan, dagiti kabasitan, sumungbat tayo kadi, iti awag. May katlo, ipamaysa, ti misyon tayo, ti panagaramid kadagiti disipulo. Inka pagbalinen nga adalan ti amin a nasyon. Daytoy ti mismo a misyon anang iturong ti panakaipasdek ti Central Church. Dagiti imuna a misyonero ken leader ket saan laeng anang ibangon ti pasdek ti simbaan. Imulada ditoy ti ebanghelyo. Imulada ti ebanghelyo saan laeng nga nagpatakder iti napintas nga iglesia. Kalpasan ti sangagasot ket 20 ket 6 matawen agar aramid tayo paylaeng kadi kadagiti adalan. Ipatakder tayo kadi ti sumarano a kapututan kadagiti napudno a pammati. Wenno agbalin tayo kadi ana ipamaysa unay ti panang mantener kadagiti struktura ken tradisyon analipatan tayon ti misyon tayo. No kayat tayo arumangay ti Central United Methodist Church iti sabalipay asang agasot ket 20 ket 6 atawen masapol nga i-reach out tayo ti sumarano nga henerasyon. Ipaset dagiti agtutubo, dagiti estudyante, dagiti professional, invest on discipleship, saan lang dagiti programa, dudiket nauneg, mangbalbaliw tibiyag apan nangiwanwan. Arakupen dagiti baro a pamayan ti panag-ebanghelyo. Usaren ti teknolohiya, social media, ken dagiti napabaro a panagministeryo tapno maibinglay tayo kakabsat ti ebanghelyo. Ado tinagbalbaliw iti lubong ngem nagtalinaed akas iti dati ti misyon. Awagan na tayo paylaeng ni Jesus amapan. Agtultuloy nga ta nga agbalin nga iglesia asaan laeng amang preserba iti pakasaritaan na no diket aktibo amang parangay ti pagarian ti Dios. The best is yet to come. Naparaburan ti Central United Methodist Church ti sangagasot ket 20 ket 6 atawen ti kinamatalek ngem masapol alaglagipen tayo saan pay analpas ti Dios kada tayo. Ikumit tayo ti bagi tayo nga pagtalina eden asumsumged ti apoy ti ayat ti Dios. Ti ayat tayo iti Dios. Ikumit tayo ti bagi tayo nga agtalinaed a matalek iti panagserbi iti sabsabali. Ikumit tayo ti bagi tayo nga situtured nga tungpalen ti misyon tayo ang mga ramid kadagiti adalan. Saan pa'y anapalabas dagiti kakasayaatan atawen ti Central United Methodist Church. At dapay laeng iti masangwanan. No agtalinaed tayo anapudno. Agtultuloy nga usaren ti Dios. Daytoy nga iglesia amang balbaliw kadagiti biyag, komunidad, ken nasyon. Kamaudyanan na, kayat ko nga laglagipen tayo daytoy. Being the first United Methodist Church in the country is not just a historical pride. It is a great responsibility. Other churches look up
to Central United Methodist Church, not just for its history, but for its leadership. It is a great responsibility. Other churches look up to Central United Methodist Church, not just for its history, but for its leadership, its faithfulness, and its vision for the future. No dumakkel ti ayat ti Central Church, sumurot dagiti dadduma. No paunigen ti Central Church ti serbisyo na maparigta dagiti dadduma. No papigsaen ti Central Church ti mission na mapabileg dagiti dadduma. Ti panagbalin a premier church ti Philippine Methodism ket saan at titulo maysa dayta nga ayab, maysa nga awis. Ti saludsod, ituloy tayo kaditi umabante, nga idaulwan dagiti dadduma iti pamati, wenno talyawen tayo laengen, tinapalabas tayo. Nagtakder as si titibker dato yung iglesia, iti 126 years. Ket babaan ti parabor ti Dios. Masapol nga agtakder as ititibker kadagiti sumarano a kapututan. Umabante tayo saan laeng kas maysa nga iglesia nga daan iti naindaklan a pakasaritaan. No diket maysa nga iglesia nga agsursurat iti dakdakkel a masakbayan. Iti ayat serbisyo ken misyon. Kada kayo, Central United Methodist Church, ituloy yo ti mangidaulo. Agtultuloy kayo nga mangparegta. Ken agtultuloy kayo nga umabante. Naragsak, ama ikasangapulukot dua, sangagasot sangapulukot innam nga anibersaryo, ti Diyos kuma ti maidaydayaw. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat. Iti panawen ti panagyaman ken panagidaton. Kukwa ti Apo uray ti kangatuan at angatang kastamet ti daga ken amin alinaon na.
managayat mo iti biag ti tunggal may sa kanyami babaen kadigiti nga parabor nga impay mo ket sublimi babaen kadigiti a pagkapullo dagiti panagyaman ken karkarimi o Dios iti daytoy nga kanito ket bendisyon am ti tunggal may sa kanyami itap nagtultuloy na ka bendisyon met iti sabsabali ket mausar digitoy kadigiti amin a paaramid misyon ken ministeryo ti iglesyam tinagan ni Jesus. Amen. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat. Ti Apo adda kuma kada kayo. Stamet ken ka. Itag-ayo dagiti puspuso yo. Tagay mi ida iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Tumbeng agyaman ken agdaydayaw tayo. Isut may tutop na imbag ken may parbeng iti kanayon ken sa dinuman nga agyaman ken ka. Ama aman nakabalin amin na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami kaas-asping mo ket inpuyot mo kadakam iti angis ti biag. Uray pay idi tinalikudan da ka ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan nakam iti pannakatagabu ken basol inaramid mo ti tulag asikalaeng ti Dios mi ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam. Ngarod dakam amin at taom ditoy lubong ken isuamin abuy-buyot anay langitan, dayawin mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amang ikan kanta. Santo, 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 Diyos na nabiling, langit ken daga napon, gloria sa iya'y Apo, nasantuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana, imparukpok mo ti Spiritum tapno, ikasabana tinaimbagadamag kadagiti napanglaw, mangiwarnak ti panakawayawaya dagiti balod, ken mangisubli ti panagkita dagiti bulsek, mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag ti tiyempo dagiti, tiyempo nga isalakan mo dagiti tattaom, sagana na, inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan ka dagiti managbasol, baan iti panagtutuok na, ipapatay na, ken panagungar na, inpas ngay mo ti iglesyam, inyadayo na kam, iti panakatagabo, ti basol, ken patay, ket nangaramid ka, ti baro atulag babaan iti danom ken espiritu. Idi nga imuli ni Apo Jesus sa dilangit, inkarina, nga agtaeng kada kami, akan kanayon babaan iti bileg, ti sasaom ken espiritu. Iti daydi, arabi nga impaay na tibiyag na para kada kami, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinisin na, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alain nyo, kanenyo, daytoy tibagik amay paay kada kayo, aramiden nyo daytoy kas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi nalpasen ti panang rabii, nangala ni Jesus ti kopa, agyaman ken ka, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy, dakay amin. Daytoy ti darag iti baro atulag anay parukpok kada kayo ken kadagiti ado apakapakawanan dagiti basbasolyo aramiden nyo daytoy amasansan apakalaglagipan kanyak. Ngarod kas pakalaglagipan kadagiti naramin ni Jesus idaton mi dagiti bagbagimi iti panagdayaw ken panagyaman kas nasantuan ken sibibiyag adaton
ang makikay sa ken Kristo kadakam kas ipakaamumi ti misteryo ti pammati. Ni Kristo na tayo, Kristo na human, umay pumanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakam ang natipon-tipon. Ditoy ken kadagitoy sagot at tinapay ken arak. Aramidem ida kadakam abagi ti dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong asinubot iti dara na. Babayan ti Espiritum pagmaymaysain na kami ken Kristo, iti maysa ken ti ministeryo ti lubong, iti maysa ken maysa, agingga nga umay ni Kristo iti maudi a panagbalegi, ket makipagrambak kami, ken kuana iti nailangitan a padaya, gapu iti anak mo ani Hesu Kristo, ti Espiritu Santo, ana santuan nga iglesyam, kukuam amin adayaw, ken gloria man nakabalin nga ama ita, ken ti agnanayon. Amen. Kapot ada maymaysa tinapay datayo numapay adu ket paset ti maymaysa abagi gapu iti panaglakam tayo iti maymaysa at tinapay. Ti tinapay apisyen tayo pakiramanan na ti bagi ni Kristo. Ti kopa nga pagyamanan tayo ket panakipaset tayo ti dara ni Kristo. Amen. Tugaw tayo kakabsat, maawis tayo, unahin tayo, dagiti ubing, ti koro, ken dagiti aday ti muna nga pagtugawan, punwen tayo, dagiti pagparintumingan, ket maawis kayo, nga aglakam iti daytoy nga munyon. Sige, kabsat, umay kayo amin, maawis kayo, punwin tayo, dagiti pagparintumingan, at sangsang kamaysa tayo, nga agyaman, iti da ito nga kanito, ti panaglakam, tinasantuan a komunyon. Na tinasantuan na surat, palubusan nyo, dagiti ubing, nga umay kanyak, kinuna ni Jesus. Diyo paritan, ida, tadagiti kas kadakwada, ti agtagikwa, ti pagarian, ti langit. Ket impatay na ti imana kadakwada sa pimanaw. Kabsat titunggal may sa kanya tayo, iti daytoy nga bersikulo ket mangisimbolo ti bendisyon ni Apo kada tayo. Nga datayo amin ket paset iti pagarian ni Apo Jesus. Kas maysa nga tradisyon tayo, kas maysa nga naganak nga bendisyonan tayo dagiti anak tayo. Ngem kas ken ni Jesus, kas paset ti ministeryo na
imparangarang na ti ministeryo ni Jesus kadagit babaen kadagiti ubing ket nga tinaripnong na ket babaen iti daytoy inlawlawag na nga babaen ti kagagalad dagiti ubing nga umasideg ken kuana ket ipakita na ti kinapateg ti tunggal maysa kanya tayo kas namati ken kuana. Intay panaglakam kakabsat mangiparangarang met wenno simbolo ti panangbendisyon na ti tunggal maysa kanya tayo kas kadagiti ubing tapno ti makipaset tayo ti pagarian ni Apo Jesus. Tumakder tayo, agsubli tayo kadagiti pagtugawan tayo ket agtultuloy nga ayat ni Kristo ti paay na kada tayo. Amen. Amen. Kabsat tultuloy tayo nga maawis kayo. Silulukat ilamisaan ni Apo Jesus tapno sang kamaysa tayo nga dumawat and amen iti daytoy nga komunyon kakabsat. Maawis kayo ket tultuloy kadi nga punwen tayo met dagiti pagparintumingan. Kinuna ni Jesus kakabsat, siyak ti tinapay ti bihag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Pasumidaag na kakabsat babaen ti insarita ni Jesus, nga ni Jesus ket isu ti tinapay ti bihag, kay papanana nga isu ti kang runaan, nga mangted ang sustinar ti bihag ti tunggal maysa kanya tayo. Ket tintay panaglakam kakabsat iti daytoy nga kanadto madaan tayo kuma iti personal ken nasinged nga relasyon tayo ken Kristo. Nga bayat ti panaglakam tayo ti tinapay ken ti kopa ket isimbola na ti na espirituan nga taraon ket mapennek tayo tapno kasta agbalin tayo nga pasurot ni Kristo kakabsat. Agyaman tayo iti daytoy nga gundaway nga impaay na katintay panaglakam, agtultuloy nga ipaay ni Kristo ti ayat na, ti grasya na, ken ti parabor na ti tunggal maysa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Sige kakabsat, maawis kayo, dahito'y siguro ti maudi nga panangijaya tayo, iti nasantuan a komunyon, et tultuloy tayo nga punwen, dagiti pagparintumingan, tapno intay sangsang kamaysa nga aglakam, tinasantuan a komunyon. Kas kinuna tinasantuan a surat kakabsat, no uminom tayo ti kopa, ti bendisyon, Nagyamanan tayo iti Diyos. Di tayo kadi amay raman iti dara ni Kristo. Iti tinapay apisyen tayo. Di tayo kadi na iraman met ti bagi ni Kristo. Gaputa may maysa ti tinapay pagbibingayan tayo. May maysa ti bagi uray no adu tayo. Tintay panaglakam iti daytoy nga nasantuan o komunyon kakabsat. Ipaganit-get na titunggal may sa kanya tayo, apaset tayo tinaununig nga na espirituan, akaipapanan ti komunyon. Panakipaset tayo, ti panaglakam, ti dara, ken ti bagi ni Kristo. Asadyay, dagi tinamati, ken makiraman, ket isu ti bagi, nga naidaton ken Kristo. I-representar na met titunggal may sa kanya tayo kakabsat, iti dara na anay bukbok, ti pamakawan kadigiti basol tayo ken ti tinapay ket irepresentar namet nga ti bagi na anapisi para kada tayo ket isut pagyamanan tayo ket panangipateg tayo ken panangsubbot nga inaramid ni Kristo ti tunggal maysa kada tayo. Yaman tayo kakabsat ket intay panaglakam agtultuloy nga ti parabor ayat ni Kristo ti ipaay na kada tayo.
Amen. Amen. Sige po. Kabsat kinunana kastalauna iti panagayat ti Diyos ti lubong. Itimpay na ti bugbugto nga anak na. Siya sinuman ang mamati ken kuana. Saan amatay no diket maadaan ti biag nga agnanayon. Ti intay panaglakam iti daytoy a komunyon. Mangiparangarang ti kinamanagayat ti Diyos kadagiti biag tayo. Nga impaay na ti biag na tapno kasta ti tunggal maysa kada tayo ket masubbot. Et agyaman tayo, iti dayta nga inaramid na manipod ti kinamanagbasol tayo, nasubbot tayo, naaddaan tayo ti biag nga agnanayon. Nagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Takdir tayo amin kakabsat para ti kararag. Pagnanayon a Diyos, ipaimi ti panagyaman ken ka. Gapu iti daytoy anasantuan na misteryo. Apanangidaton mo ti bagim para kada kami. Papagsaay na kami amapan ti lubong, babayan ti bileg ti Espiritom. Tapno may daton mi met ti bagimi kadagiti sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Gyaman kami iti balikas nga impaay na kitag tultuloy kadi nga manginspirar, mangkarit kada kami. Tapno kas maysa nga iglesia nga imbaon mo wapo. Maramid mi ti agayat, ti agserbi ken agmisyon. Saan laing nga ti uneg ti iglesia mi. Ngem kadagiti amin nga nangibaunam ti tunggal maysa kanyami. Agyaman kami apo ti biag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ngay may iti daytoy
uneg ti glasyam tapno, dumawat manin, ti sireb nga agapo, ken kawa po. Bendisyonan na kam, no anyaman dagiti kiddaw, araraw, titunggal may sa kanyami, ipaay mo kadi asibubuslon. Tapno nagtultuloy, nga makita daw apo, tinagdumaan ti addaan ti pamati na. Kaya nagtultuloy da kamet, nga dayawen kadigiti bibiyag da. Agyaman kami met apo, kaya tultuloy nga iti daytoy manen nga lasod ti makadomingo, bendisyonam ti tunggal may sa kanyami. Ikanakam ti sireb, tapno saan kami nga agkurang, kadagiti amin nga aramid mi, ngem sika ti mapadayawan, kadagiti bibiyag mi apo. Bendisyonam dagiti nagkasangay, dagiti nakaabot, kadagiti anibersaryo, ken kastamet kadagiti amin nga bisita mi iti daytoy nga kanito. Agyamang kami apo. Pakawanen na kam kadagiti amin nga nagbasulam mi. Kas pamakawam mi met kadagiti nagbasol kada kami. Daytoy iti dawat mi itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Intangad ken kuana makikalaysa ketong palentay tibilin na makyatay amapan pangibaunan na ket baligin tuti iten na ilatalek ket ipanagtulong isulay The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Amen. Amen.